Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing kơ mơi mơdah tơlơi yơh lĕ hăng tơlơi rŭng răng, rĭng čar hăng tơlơi lŏn čar Việt Nam, hăng mơnuih lŏn čar ñu pô. Yua anŭn ta anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa, ta ƀuh ƀing kơpul đaŏ, laih dơ̆ng gah tơpul ñu iâu Khmer Krom, hăng kơpul Khmer phun kơ tơlơi rŭng răng ur krao yua dah ƀing kơnuk kơna Yuan anai ƀu dưi hơdip ôh, hơdip hăng kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn tơlơi hơdip Yuan anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn yơh lăm lơ 26. Tơm dih kơ hmâo tơlơi ur krao. Anai lĕ jing lơ 28, dua hrơi dŏ anai laih. Kơ tơlơi rơgao. Hăng tơlơi hră mơar, laih dơ̆ng tơlơi sla gru. Abih bang hăng tơlơi hơdip Yuan, ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi ñu lĕ. Mơnuih Khmer Krom djơ̆ lŏn ala plơi pla kơ ñu pô ôh, mơnuih jing di cư đôč. Yua anŭn hơnai tơlơi hmâo rŭng lu pơ anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng wơ̆t anih čar tač rơngiao, hmâo sem gru Khmer Krom. Laih dơ̆ng wơ̆t Khmer phun kơ tơlơi anai sem gru anŭn ur krao kơ yua hăng kiăng hmâo tơlơi geh găl. Mrô sa tơ ñu kiăng hmâo tơlơi lŏn ala, mrô dua hăng tơlơi kiă kriê. Tơlơi đaŏ phun tơgơ̆ pô, ƀu kiăng ôh ƀing Yuan kiă kriê tơm tơgơ̆. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video ƀiă mơnit met wa, ană ƀôn sang sem lăng, ƀing ta kiăng ƀing lăng, ta pơmĭn lăng kơ abih bang bruă. Lu mơ̆, tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai, ñu dŏ kơjăp mơ̆, ƀơi lŏn čar tơpơngư, laih dơ̆ng hăng lŏn čar Việt Nam, ñu pô ră anai. Wơ̆t mơ̆ng mơ̆ng miền Bắc dih. Anŭn mơi brơi sem lăng, ƀuh klă tơlơi yơh lĕ anai. Thì hiện giờ các vị đã biết rõ rằng là nhà nước hiện thời, chính phủ Hà Nội đã bắt cầm và bắt giữ, trong đó có bốn người dân bản địa ở trong nước. Một là ông Tô Văn Chương, hai là ông Danh Minh Quang và ông Thạch Cường và cô Liêu Thị Quân. Trong đó có một người phụ nữ và ba người đàn ông. Họ đều là những người dân bản xứ, hai nữa họ là người dân bình thường. Họ không có vũ khí và không có vũ lực để đấu tranh bằng một cách ôn hòa. Tại sao họ lại bị bắt? Mà họ nói là họ còn đấu tranh nữa. Xin sư nói rõ hơn về cái điều đó. Họ bị bắt lý do như vậy, nó có vấn đề. Tơl anŭn tơlơi anai ih sem lăng kơ abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh anai sem gru hla kơ Campuchia. Laih kơ sem gru dih anŭn hmâo mriah, kơ ñi. Tah mik anŭn lĕ hiư̆m pă sa gru ñu iâu Khmer Krom. Yua anŭn ƀing ñu tơ ur krao anai lĕ pơ anih čar tač rơngiao kiăng hmâo mơta lu yua dah lĕ ană ƀôn sang arăng tŭ mă ră anai ƀing tơpul đaŏ tơ ñu. Laih dơ̆ng rơkâo kiăng tơlơi geh găl tơgơ̆ hmâo lŏn ala kơnung djuai tơgơ̆ pô laih. Anŭn hơnai Việt Nam ta ƀuh lĕ dŭm tơpul kơnung djuai hil ñu. Anŭn hmâo tlâo tơpul ƀu kiăng tŭ hơdip ôh, kiăng ly khai, ƀu kiăng tŭ trĭ hăng Cộng sản Việt Nam ôh. Mrô sa tơpơngư Đêga, mrô dua Khmer Krom, mrô tlâo Hmông. Anŭn ƀơi anai yơh ta ƀuh tlâo boh kơtrĕč anŭn lĕ ƀu kiăng ôh hơdip hăng phung Yuan rŏh. Yuan phung Yuan rŏh tơlơi hơdip mơ̆ng đưm đă rŏh hlâo ñu ƀu thâo wai lăng kơ phung djuai mơnuih ôh. Tui hluai kơ ñu ngă. Tui hluai ñu git gai, tui hluai ñu čăm piêng. Tơlơi đaŏ kơ rơngai, tơlơi hơdip huĭ ƀơ̆ng kơ rơngai. Laih dơ̆ng đuaĭ hyu pơ adih, đuaĭ hyu pơ anai kơ rơngai. Abih bang bruă ñu kơ lĕ abih bang. Yua anŭn hơnai lĕ ană ƀôn sang ta hơnai lu mơnuih čar mơkăn ƀuh, ƀu găl ôh kơ tơlơi anai. Mơ̆ng đưm đă rŏh hlâo truh ră anai. Hơget ñu djru kơ ană ƀôn sang, ñu iâu người dân bản địa. Ñu hmâo djru người dân bản địa ôh. Yua anŭn anăp anai lăng tŭ dŭm hrơi dơ̆ng, ta ƀuh. Dŭm hră mơar ƀing Khmer Krom, lĕ wơ̆t met wa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ anih čar tač rơngiao. Hmâo lơ tlâo anai, ta ƀuh kơ ñu kiăng nao. Lăm 11, ñu nao ur, hmâo dŭm kơnung djuai mơnuih, nao mơdah anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng anih Washington DC. Nao mơthưr hră mơar, laih dơ̆ng phŏng tơlơi soh Yuan, laih čăm piêng pơdjai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, wơ̆t kơ ƀing Khmer Krom, wơ̆t lu kơ mơnuih mơkăn dơ̆ng wơ̆t Hmông kơ kĕ mơ̆n. Yua anŭn brơi tơ ih sem lăng. Yua hiư̆m pă arăng mă ƀing mơnuih Khmer Krom tŭ krư̆ ră anai. Mă lĕ yua kơ čŭt sum ao. Sum ao hơget, sum ao anŭn in mơ̆n anŭn lĕ tơlơi pul mă bruă hăng tơlơi geh găl. Ñu iâu tổ chức nhân quyền thế giới. Yua anŭn tơ mă giam cầm kơ hơnai hmâo tŭ pă čô tơgơ̆. Phrâo hmâo mă tơm dih anai. Phrâo anai đôč. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ sem lăng tơlơi video anai dơ̆ng met wa. Thì họ bị bắt lý do họ mang, họ bận một cái áo bình thường như vậy, áo thun đó, nôm na kêu là áo thun đó ha, áo thun nhưng mà lại có cái hình kêu là UN Whip á. Xong rồi họ mang áo thun có tên Khmer Krom trong đó. Rồi họ đã ấn hành một số, chia một số tài liệu, trong đó những cái tài liệu về Anŭn tơlơi ñu čih hră mơar anai lĕ wơ̆t tơlơi Khmer Krom, wơ̆t kơ ñu čih kơ tơlơi Yuan. Brơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam hmâo khŏm tui gưt tơlơi phiăn keh kăl kơ ană mơnuih. Yua dah tơlơi hơdip kơ ană mơnuih yơh hmâo tơlơi đĭ pơyar lĕ hăng thâo pơrơnôm. Tơdah kơnuk kơna ñu ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn hăng keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih, leh dơ̆ng kơnuk kơna Yuan ƀu hmâo tŭ hơdip đăp năng ƀơi lŏn čar kơ ñu pô ôh. Yua anŭn hơnai tổ chức nhân quyền thế giới hơnai arăng ƀuh hiư̆m pă, arăng kơñăm mă bruă mrô sa kiăng nao tơlơi keh kăl tơlơi phiăn mơnuih, mrô dua nao hăng tơlơi đaŏ kiăng tơlơi rơngai, ƀu hmâo pô hlơi pơgô̆ tơlơi đaŏ anai, ƀôdah tơlơi đaŏ adih, ƀôdah bruă anai, ƀôdah bruă adih ôh. Yua anŭn tơlơi ană mơnuih quyền con người bình đẳng ñu yơh, tui hlơi kiăng. Yua dah Yuan hơnai lĕ ñu ƀu brơi ôh kơ ta quyền bình đẳng. Ñu kăn brơi mơ̆ ih được quyền tự do. Ñu kăn ơ mơ̆ kơ tơlơi đaŏ ih kiăng ih pô. Tui ñu pih pang dram gơnam wơ̆t lŏn ala kyâo pơtâo čư̆ čan. Mơ̆ng rơngit adai lŏn ala tui ñu soh wai lăng ñu kiăng. Ñu ta lĕ ñu pia hiư̆m pă rơnŭk kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tui ñu lĕ jing độc quyền độc tài. Yua anŭn hơnai lĕ tar ƀar mơnuih ur, ka ƀu lĕ ta tlâo djuai ania anai lĕ ta ƀu kiăng ôh tui ñu. Hmâo djuai ania ñu pô yơh ră anai dŏ rŭng. Pă anih čăt ngao. Wơ̆t mơ̆ng ƀôn sang kơ kĕ mơ̆n. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ hăng tơlơi Khmer Krom, hăng Campuchia phun kơ ră ruai pơdah đĭ kơ tơlơi phản đối kơnuk kơna Yuan, ñu ngă kơ ană ƀôn sang. Bản tuyên ngôn về nhân quyền đó có tất cả là 46 điều. Họ chia cho các anh chị, các bà con ở trong nước, phân chia phát cho người ta để học hỏi thêm. Rồi nhà nước Cộng sản Việt Nam nó đã bắt bớ họ, là buộc họ là những người phá rối trật tự công cộng, hay là họ buộc họ là những người đấu tranh lật đổ chính quyền, vân vân và vân vân. Cho nên họ bị buộc rằng là họ có những tội như thế. Ơ ƀuh yơh, ñu dưm tơlơi ƀing Khmer Krom, ñu pă ñu dưm, ñu lĕ lật đổ phá rối, lật đổ chính quyền. Hiư̆m pă ta pơmĭn tơlơi găl mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu lĕ riêng Khmer Krom ƀu wơ̆t ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta mơ̆ng hlâo truh anai kơ kĕ mơ̆n. Ñu iâu ta lĕ jing thù địch, ñu iâu ta lĕ những người phản đối, ñu iâu ta lĕ hiư̆m pă kẻ xấu, ñu iâu ta hiư̆m pă bán nước hại dân ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ta bán nước hại dân djơ̆ mơ̆, ta đuaĭ čar arăng. Tơ ñu pô yơh ră anai, Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi bán nước hại dân. Leh dơ̆ng mơ̆ng ană ƀôn sang ƀu hmâo nua tui hlơi kơ ñu kiăng ngă. Anŭn arăng yơh mơ̆ng tuyên ngôn quốc tế, kơ tơlơi pul mơnuih djuai hơdip, ƀu hmâo pô hlơi ôh tui ngă soh tơlơi phiăn. Samơ̆ riêng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, tui ñu pô, ñu lăng luật jing đuaĭ đač đuaĭ. Ñu răk brơi kơ arăng luật tuyên ngôn độc lập, tất cả mọi người sinh ra đều có tự do ñu lĕ, ƀuh yơh. Samơ̆ mơ̆ng ta lăng lăng, kơnung djuai ană ƀôn sang djuai hret, ană ƀôn sang ta pô, phun pô phun pô lŏn. Hmâo bình đẳng mơ̆, hmâo tự do mơ̆, hmâo nhân quyền mơ̆, hmâo tôn giáo mơ̆, ƀu hmâo ôh. Yua kơ anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ pih pang prăk ta ih sem lăng tơlơi ƀing pul đaŏ kah pul Khmer Krom kơ tơlơi yơh lĕ hăng anih Washington DC ră ruai kơ tơlơi anai. Ƀơi đài Á Châu Tự Do, RFA. Bắt họ, giam giữ và gìn giữ họ, hiện giờ cũng chưa biết họ đang làm gì và ở đâu. Dạ. Dạ. Thưa là ngoài bốn cái người đó thì nói chung về những người Khmer Krom ở cái vùng miền Tây, vùng đồng bằng sông Cửu Long, mà cả riêng ở Bạc Liêu là cái quê quán của sư đó, thì sư thấy là có nhiều người bị đàn áp hay không, có nhiều người gặp khó khăn đối với chính quyền hay không? Sự thật đàn áp, chúng tôi nghĩ rằng là không phải hiện thời mà đã hồi lúc trước năm 75 mãi tới giờ. Trước năm 75, trước năm 1975 còn hơi, khi đó, cái thời đó nó còn có những cái người sắc tộc hoặc là người dân bản địa hoặc là người Khmer Krom họ có nhiều tự do hơn hiện thời. Đó. Không phải chỉ dành riêng cho bên Phật giáo, nhà sư mà luôn cả người dân bình thường, Phật tử bình thường hoặc là người dân, gọi là người dân bình thường đó, họ bị sách nhiễu, họ bị đàn áp. Đàn áp bằng một cách thế nào? Đến khi họ không ở được tại quê hương xứ sở của họ, nhất là người dân bản địa ở trong nước, chẳng hạn như nhà sư. Một số các vị chư tăng đã vượt biên rồi trốn quê hương để tìm một cái nơi ẩn náu nơi khác. chủ yếu là các nước quốc gia trên thế giới, đặc biệt ví dụ như là Hoa Kỳ. Và hiện giờ đó, Yua anŭn mĕt wa ană tring ƀuôn sang ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh tơlơi arăng tơña hiư̆m pă phrâo anai hă, ƀôdah mơ̆ng hlâo dih kơ tơlơi tŭ juă tơlơi đaŏ anai hăng tơlơi pul ană mơnuih. Sơkơi anai mơdah ră ruai kơ lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai mă mơ̆ng thŭn 75 truh ră anai yơh kơ tơlơi ñu ngă. Tơlơi ñu ngă mơneč samơ̆ đưm đă ră hlâo dih ñu ka ƀu đah đơ ôh anai tăm ƀuh wơ̆t kŏ ƀuh tơkô yơh ñu ngă kơ ană ƀuôn sang. Lu mơ̆ng djuai mơnuih ƀu tŭ ôh tơ ñu. Anŭn ta kơsem lăng dơ̆ng hmâo tơlơi mơnơ̆ng anăp mơdah ră ruai lu hloh Jrai New Free. Brơi kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng tơlơi rŭng kơnuk kơna kơsem Việt Nam. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.